Garita gundaway gagayem ken kabsat ket adatoy nga mismo ditoy Barangay Darat, Pinili, Ilocos Norte. Tapno tigastakat umaytay man makikumusta kariti aglaklako iti lasuna kan bawang. Garitoy bawang mga kaibigan ket iso iti kangrunaan a produkto iti Pinili, Ilocos Norte mga kaibigan. Garita gundaway enti man makiyasar sarita ken ni Ma'am Julie Fernandez. Tapno tigastakat umaytay man makikumusta no kasano ka din iti kita da mga kaibigan iti detoy produktong ilaklako da nanipod nagpandemic. Takalita gundaway mga ka-JCQ ket adon dagiti turista nga umay agpasyar umay sumrek iti probinsyang Ilocos Norte kalpasan ana i-open gagayem kabsat dagiti na duma-duma nga tourist spot iti probinsya nga Ilocos Norte. Nga iti karita gundaway mga kaibigan ket makita tayo lata nga dalata dagiti agrigrigat nga dagiti na duma-duma nga pagsapulan iti probinsya. Nga ditoy mga kaibigan diti lokasyon tayo ket dagiti bawang ken lasuna iti kangrunaan met nga ilaklako dagiti ada iti pwestuna iti along Manila North Road iti paset na ti Barangay Darat, Pinili, Ilocos Norte. Manang kumusta? Okay, met sir. Kumusta iti kita yu tatanta makita tayo nga dagitoy bawang ken lasuna ket iso iti kangrunaan nga ilaklako yu. So kumusta iti kita yu? Kasi ti apo sir ke adamot basitan dagiti aggatang sir ta dumot ti makasar nga turista ngamin dito yun sir. Iso nga min pintas met ket di basitan ti paglakwan mi sir. So kalpasan or since they open iti probinsyang Ilocos Norte kadagiti turista adamet iti nagbaliwan. Adda sir. Dakkel met basiti nagbimbintasan ti paglakwan min sir. Yung idi kangitingitan ti pandemic, deti COVID-19 pandemic. Kasano iti kita tayo? Ay awan sir, narigat. Narigat pa nga duwaga so kadwan na pa iti time nga zero kami ti may sangal daw idi ko sir. Yung idi ninot nga do turista kasano? Pimintasan sir kasi ti apo masuportaran na mati pero ginaldaw-aldaw kasapulan mi sir kasi jay. So nga ado mati maitulod na makabaybayad kami makarigiti ado nga utang mi. Kasano dagiti laklako yu angkatin yu or mula yu? Angkaten mi sir. Oo, manot may sa kilo tatan. Ti bawang sir, ada 80, ada 65 kasi sir ti puunan na. No ilako mi mot 80, 95 sa nga gasot kasi jay sir. Asa dagiti bawang ken lasuna, kasano metikita tayo dagiti baguong wenno dagiti lako yung asuka. Bali halos 5% bilang kada kita sir ti may sa nga bote. Ta nagngina mo ti bote, nangina pa amin nga suka sir. Pangalan na ipangina da. Ti taga kabungaan kada baksil no kasi. Kasano mati suporta ti LGU Pinili kanyayo? Adalang idi di na awat mi idi last year pa lang sir nga 7.5 nga kanu ti turista iso de jay mapang kami agubobra no kata munisipyo kinti kalkalsada no kasi itrabahuan mi de. Iti pa naglaklako yu iti bawang ken lasuna. Kasano iti suportada kanyayo? Awan sir, awan pa muti intada kada kami nga ko sir. Kasla kumakas assistance awan. Tila ko ipagpakaasi mi kuma sir no ada kuma kabalinan na no kuma ure lang kuma ipautang da kada kami kasla kuma pangnayon ti pangpuna pagpuunan mi kuma sir so no adda barbarang kuma no ko ibagbagada mat ket di ko sir ngano adda kuma DJ asosasyon mi kuma ti bawang dakdakkel kuma ti adado kuma ti maala tayo nga tulong ko na idi ko sir ngam nawara mga min dedi ko mi idi dedi nawara mi madida nagtuloy dagiti dadumang kakadwami sir ke 12 kami lang nga mayat idin so nga madina ituloy dedi Vendors Association ti bawang. Bun sir. Ngem hanga nagprosper. Hanga nagprosper dedi nga kwami sir.